Da, asuk bai da, yang pada. Yang ko khai, at tini family rok. Mama se, mama se. Ni mada, omo bo kaham khe sini bwlasa. Nogo tongo. Bodo khoini samani. Nongni ayojon rok bahai wngkha. Nongni ayojon. Tei ulo tam nongni. Iko kaka kheno de, 10 kg rok. Yang bahai khe basi thanani, abo se wansuk. Nono khe tam khaiba, hajira. Hajira, ui hajira khaio. Tam kha, tam sam khai mane. Bo ani iko kakani bini ma thwimani bagwi bo khobor khnakha jokhon, hwnkhe iko tini Biswajit. Tei khnakha hwnkhe bono iko chubanani bagwi iko phaikha ta, bono chuba phaiwi iko kombes bono chuba phaio, mairung rok kisa ri phaikha, hwnkhe a rok rohornai hinwi sao ta. A rok bo ri phainai tei bo? Hwnkhe o jaga nokni local ni jara nangnai songnai rok khe oborok khobor saida man, nokni o jaga obo khe chukya wngwi tonglaima rok. Ka borok kunu iko patta kwrwi ta, saka phung borok saka phung, hwnkhe kunu patta kwrwi. Tabuk. To bujon khe bodi no? Bujon khe Mongolbar dino 17 tarik kwlaio. Saka phung ta. Ang to hai ya logi kwrwi borok saka hinwi sao ta. Khe chuba phaikha borok? Chubaya. Chuba phaiya ko borok kunu phan tiko sabaya ta. Chubana o saya, chubaya o saya. Khulumkha. Chwng tini Ramsadu para tak hor, tak horo sokpaikha, tak sanjao kam jamela, official jamela ni bisingtwi phano tini ani kwbangma official tongmani, haiphano samungrokno complete khaiyogwi tini o Ramsadu para sokpaikha. Belai kheno kha baimani kok oro tini nukphaikha chini borokni bisingo tei hamkrai kwrwi, chakrai kwrwi, nok huk kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, to borok kumote mane permanent line ya, oro kumote current sokpaikha borok. Kunu phano oro kunu mane government ni kunu wngkok se kwrwi, na lama kaham, na nok hamo, na bongni income ni kunu permanent source tongo, kunu mungsa kwrwi. Hinkhe omo hai mangno Tiprasa rok, chini borok rok, chwng bongno ang Biswajit, chwng ani organization. Ang khorok bwswk omo hai khe Tiprasa, Tirpa area thangwi chubanai. Ang kosto khlaiwi oro somajo tongwi, somajni system o tongwi ang income khlai bo bai baksa kam samung khlai chana nangnai. Abo se borok mwnwi sini example. O lamano je din porjonto ang borokno sothik lamao pusogri maya, a jaga himwi, himriwi salpama jaga twlang maya sa, chini Tiprasa dophani kunu dino success wngya. Nwng jesa phang khai tong di. Tini chini borok sao yongla serkaya, yongla serkaya. Nwng bo lama twi khlai khe ba yongla serkarna bagwi. Dabono tonwi, dabono tonwi nwng eko ser, eko sukai ba daboni ba pwrwng, pwrwng, pwrwng khai baharwi thanai bwle. Hinkhe nwng a yongla no rifring mangse lemporon buphuru serkanai ba. Abole bachiri gade chini thani, eko se kwrwi kho, dani pala se kwrwi kho yongla no sunan bagwi. Chini borok tini je bwswk bangkha, bwswk Tiprasa tong, bwswk kwrwi, bwswk gwnang, bwswk tamo tong, abo nini thani hisab de tong, ani thani hisab de tong, ani borokni pocket o bwswk rang tong, abo hisab de tong, parani kwrwi borok bwswk mai mwchaya, bwswk chaya ma nangya, bwswk sori hamya wngwi thwi tong, bwswk je goirengni twi nungwi ma tong, abo hisab de tong chini thani, dani pala kwrwi kho bwle chini thani, chwng sunan bagwi, borok yongla serkaya hinwi saba. Serkanan bagwi nini amoni strategy, planning, amo hai technology, technique, amo hai sharp, brilliant planning tongna nangnai. O yongla serkaya no ang mon swnamwi phunuknai. Phaidi Tiprasa jotono, Tiprasani phan phunuk lai sinai. Chwng mon kari phunuk sinai. Ser ya, ser khe abo onek chikon chikon anthani. Tabuk mon se kari phunuknai. Tangwi mon kaya tongnai. Chini system bai chwng ma chonai. Chini thani tini 250 theke 300 koti taka dino Tiprasa rokni income tongman pore phano Tiprasa ang hatai hatai guri naiman khoroksa phano dino 1 koti taka income khainai masa phang kwrwi. Ha? Dino 1 koti taka income khainai Tiprasa masa phang kwrwi kho. Hinkhe o rangno chwng ban ma thenai. Tini bo o area nai naikha bongni bara bai chwng hapung hatai kwbangma, bolong kwbangma, natural resource kwbangma. Chwng oborokno planning da khaikha. Bolong hwnwi se oro mwkhra rok tongo, oro but tongo, oro hwnwi se yakar kwlang thangbaio sinai nuknai rok. Phase phaiya yango chosma kotor kotor kanwi gari paijama kanwi yang phaikha hinkhe dress sitra wano yathek rwayano hwnwi yang phaiya. O bolong rogo gurina naiya. O bolongo chwng ma gurinai, o bolongo chwng tamo khaiman chwng ma uansuknai. Chini bolong hapung hatai obab kwrwi tak. Chwng aborokno systematically right process o chwng abono use ma khainai. Chwng aro tam tam manwi kai khe pholinai. O area ni borokno chwng bahai khe bongno income generation program khaiman. Rang puisa bongno bahai khe yapharwi riman rang puisani lama. Chwng abono twi ma chai tongnai. Hinkhe abono ani naharmung Tiprasa andra gundra theke andra gundra, ekdom tola theke tola, andar theke andar, a kunani borokno tikhlaiwi ang salpama jaga bono achukri rinani, bwchari rinani, abono ani naharmung. Aboni bagwino chwng Tiprasarok ta jotono thansa wngna nangnai tei chini bisingo paiphal khaiman bisingtwi, chini chapjakmungni bisingtwi, organization ni naharmung bisingtwi chwng jotono thansa khe himkha hinkhe obo jotono possible wngnai. Oro chwng phaikha Sadhu Para kami. Ramsongkor Sadhu Para kami. Buma thwi thaka, expire wngwi thaka, belai kheno kha dumani kok. Hinkhe borok belai chukjaya. Borok mane abo jotoni slai chukjaya jaga tongjago. Moni manob sobbota, manob somajo mon slai chukya tei kwrwi kha. Tei hinkhe yakung yak maya simi chwng swnai. Borok mwnwi songwi achai phaimani mon slai chukjaya jaga kwrwi. Tei yakung yak kwbai, yakung yak maya simi se obo jora wngnai. Hinkhe omswk jora chini borok tini jora tong tongo. Omo hai chacharuro nangnai Tripura ha gwnangwi tini tong tongo. Ani yakung, ani yapri joto jaga sokya kho, twrwk twrwk sogwi nai, saimannai, chini borok, chini lukurok, chini Tiprasarok bwswk jora tei hamya jaga tong, ang ar jaga thangnai. Bwkha bo dukha, nogo mwtwi gotna wngkha hinwi. Hinkhe borokni kisa misa je help nangma chwng rwlaikha, rwlainai. Hinkhe bwskango je nangmarok chwng abo chai tongnai, bahai bahai tam rwlaiman. Tabuk 13 ni je nangmani manwi rok nwng kisa misa rwphaikha haida? Abo to chwng, abo chini social responsibility chwng phaikha. Jehetu chwng phaikha, kisa misa chini bwkha, ang jehetu abo practice khaiya phano ani thwi wngwi ang amswk jora tei ang khlaina nango hwnwi ang ma chubanai. Ang je jaga thongo, arono kisa thangmani kaisa mari. Hinkhe chubathung chubayathung main kotor, mon kotor kok hinkhe ang borok bai malai phaimani sobse joton kotor kok. Ang ani borok bai malai mankha, ani kok bongno pinwi mankha je Tiprasani kothoma kaham. Tiprasani je kothoma kaham bong thani thaisa thuisu sai kwlang mankha. Bobishoto thinango chwng bahai khe himnani, abono twi bongno thaisa thuisu kok sai mankha. Abono joto ani slai kotor kok, tei society ni bagwi kotor kok.